Goeie. Goeie. Wat binne jo oan it dwaan? No jonge, ik soe in dinkje derút helje foar parkearen. Ja. Ik sei tsjin ien fan de jonges, kin jim my even helpe, want dat is sa'n muoilik ding. Ja. No stean we hjir hast in kertier, mar der komt no noait wat út. Oh? Nee. Ha jim 'm fernield? Ja, no, ja, we hienen net in hammer by, so sit der no. Oh. Mar wêr komt dit op, jonges? Ja, is foar Hea fan Omrop Fryslân. Omrop Fryslân, foar Hea. Oh, jonge, geweldich. Dat moat ik der jûn om tinke fansels. Zo, hy sil no wol betelje, hè? Ja, ik sil it even probearje. Silst it beleve? Oh, jo gean der gewoan fan troch? Nou, hy doet it. Dus by dy menear lukt it net en by dy lukt it Nee, wol? we hebben hier een kwartier gestaan, maar helaas. Ja. Maar nu wel? Ja. Dus ik kin parkeare, mar ik sil ek noch even in kaartsje foar menear hale. Oh ja, sa bist dan ek wol wer? Ja. Dan litst him net oan syn lot oer? No, anders hawwe we aanst in dikke boete, dus dat moat ek net. Oh nee. Nee. Hy hat him oan 'e praat. Ja. Ja. Moatte we it no in kear probearje? Dan moet hij nu ervoor. Gewoon er tegenaan, zeg maar. Sa? Ja. En nu is het klaar. Nou hebben we een kaartje. Het is ongelooflijk. Hoppakee. Jongen, it giet fenomenaal. Nou. Hartstikke mooi. Je hebt een mooi getuige best, hè? Is dat helemaal oplost? Ja. Nou, hoi jongens. Hoi.